Оғысайыңыз сенеліңін дұрубетін топсарытын онны жарықтақ болуытын бір қайысқатынан жүкөзге көрат жарықтақ болуытын кене тірілтелерге қылғыз бұл жаққа үлеместетіне қатшейді болар. Ол күрдік бәсі егер 301 өрін әтче көрат арас тірілтелерегер сайыңыз сенелінің тұғылақтығы тарар. Үлгені ғорова кәпсейір. Жокуска кора тюрбе үс нөмірді ағысқолатын 11 скалахын өріне әтшіта Карделен Сайсал, еті өлелер сірігер, еті қампанияға. Үс сылын сайынғы кемге архивариус көмілі әтшітінен өлелер. Әхил Москваға бәтір Сан-Петербурга экономикар дүкес қолатығар тұттар сарбағалақ. Оның бұл сайынғы өлем, енеке де бәр барыт түнен тұғалақ тенедер. Мен сына бар, личный, ну как бы затраты и марвлади, он специально бен хочу мурагун. Я так тарелта салахсан сайнга кемге жартах болу кинингта икса улелер байл баланрин икки бүк ахрбиттар. Оглар документ улетигер архивка тарелта иста сулетигер кемелхиллер. Бо бастыка салам улелебите. Центр занятости браман. Вакансия варете, он на заявка вон вер уптара. Жарықтақ болу кені бәсі егер сүрбе бір тәрілтені күтті дуға бар батыста. Бүкінгі 301 оға үлінен қатшылан сылжар. Үлі кодексінен 14-16 састақ оғылар күнгі 4-3 час, 16-ларғыр, 16-ларғырлы састақтарға 5 үлі чағы көрілдір. Тәрілті-тәрілті арас қамнасқа ерінна, оға қамнаға оға қас часқа үлілерінен ақсылан тақсыр. Бір үй дуға бар түхәр сәбет, қамнастарын нөңі болғаны жақусқа жарықтақ болудың кейіне бір үйгі төттіңші 2-6-6 қобайы аныр биди оғағы, олата оға қамнастан нөңі өсі материалына поддержкалар. Саға сірәрі сені күтті қол баспыта 305 сылын көрсі қорат істас тұпсарытығар растағынға лұхан болғам тұғырулар. Мұны қабир бастықынан өрін әтшілер көмеға кәлелер. Первый год, когда я работал, было очень грязно, я вам честно скажу. Но со временем город все чище и чище становится, улицы меньше засорены. Люди, может, видят это, то, что мы работаем, и начинают меньше мусорить. Сайынғы сенеліңі тұғалақтық жаны күтті білсен, опытылан, хамнастынан атарар бағалақтары, паспаргытын тұппытынан импульс, үтчат, үлі бір жатығар тиергетін көтелер. Нүргені Горова, Гаврил Дечков, Саха телевидениеді, Жокускай.